الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца, иншаллагь, жакъа бицине буго Къуръан данде бакӀариялъ. Ай, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда Къуръан кинабниги гьадинабгун цо тӀехьалде данде бакӀарун букӀинчӀо. АсхӀабзабаца абулаго, хӀал кӀвараб жоялда хъвала вукӀанила. Гьаб чамасдакалъул гъветӀалъул кагъаталда хъван, хӀамил тӀалъулеб кьилиялда хъван, къоно ганчӀида хъван. Ай, хъвазе рес бугебщинаб жоялда хъвала вукӀана Къуръан. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цебе. Гьединаб къагӀидала кинабниги Къуръан хъвазеги хъван букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, заманалда. Но цо Къуръан гьадинабгун бакӀарун букӀинчӀо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадув, Абу Бакр Сиддикъ бусурбабазул халифа вахъун хадув, байбихьула бусурбаби рукӀарал гӀадамаца динги тун къватӀире лъугьин. Гьебмехалъ байбихьула бусурбабаздаги дин тарал гӀадамаздаги гьоркьоб рагъ. Цинги дин тарал гӀарабазда гъорлъан раккула жал аварагзаби ругела ункъо чи. Гьелгунги данде рагъ бала. Гьезул цояв бищунго жиндир заралги бусурбабазе цӀикӀкӀун букӀарав вуго Мусайлама. Гьеле гьев Мусайламагун вагъдела букӀараб рагъде цӀар буго Ямама авлалде. Гьевгун рагъделаго бусурбабазул 70 Къуръан рекӀехъе лъалев хӀафиз шагьидлъун. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабида, радияллагьу гӀанхуасда, дов жо бихьараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, Абу Бакр Сиддикъихъе уна. Абу Бакр Сиддикъида абула, ай, Бухариялдаги хӀадис буго, Абу Бакр Сиддикъидаги ун, ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀанхуас, абула: «Нилъер 70 хӀафиз хун вугила цо гъазаваталда, цо жигьадалда. Гьединабго къагӀидалда щибаб гъазаваталда, щибаб жигьадалда цо-цо хӀафизал камула ругел. Дида бихьула бугела Къуръан цояде бакӀари. Цояде бакӀаризе ккелила ккола бугела жиндайила», – абула ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀанхуас. Гьебмехалъ Абу Бакр Сиддикъ разилъуларо дуда. Кин дица гьабилеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабичӀеб жоила абула. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, кӀицӀулги уна, лъабцӀулги уна, ункъцӀулги уна, Абу Бакр Сиддикъ долда разилъула. Ай, Абу Бакр Сиддикъил ракӀ рагьула Къуръан данде бакӀаризе. Гьебмехалъ Абу Бакр Сиддикъги ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀанхума, кӀиявго уна Зайд бин Сабитихъе. Зайд бин Сабит вукӀуна асхӀабзабазул, гӀалимзабазул цояв. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, вахӀю хъвалезулги цояв. Гьебмехалъ Абу Бакрги ГӀумарги Зайдихъе вачӀинеги вачӀун досде абула: «Ле, Зайд, мун вугила гӀолохъанав чи. Дур диналда нижеца чӀвалеб гӀайибги гьечӀела, ай гӀайиб чӀваледухъ мунги гьечӀела. Нижее бокьун бугела Къуръан данде бакӀаризе, ай, гьадинаб къагӀидалда цо тӀехьалде данде Къуръан бакӀаризе къварун бугела жадайила», – абула. Гьебмехалъ Зайд ибн Сабитица абула: «Кин дила нужеца дида амру гьабулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабичӀеб жо гьабизе? Валлагьи, нужеца дида амру гьабун букӀарабани гьаб мегӀер, гьаб бакӀалъан, гьаб цо рахъалде босизе, гьеб жо жиндие бигьалъизе букӀанила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабичӀеб жо гьабизегӀан». Гьебмехалъ Абу Бакрицаги ГӀумарицаги абула: «Валлагьи, гьеб данде бакӀари лъикӀаб жо бугин». Хадур кӀицӀулги, лъабцӀулги, ункъцӀулги Зайд ибн Сабитихъе хьвадула Абу Бакрги ГӀумарги данде бакӀари. Гьебмехалъ Зайдил ракӀги рагьула Къуръан данде бакӀариялде. Гьебмехалъ Зайд ибн Сабитица бакӀаризе байбихьула Къуръан. Къуръан бакӀаризе байбихьараб мехалъ, Зайд ибн Сабитица шурутӀал лъола ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀанхуас, абизеги абун. Гьел шурутӀаздасан кколеб букӀана, Къуръаналъул аят, пуланаб аят бугела, цониги асхӀабас абидал, дов асхӀаб вачӀине кколаан. Хъвараб жоги босун, доб Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цебе хъванила абун кӀиго нугӀги вачун. Гуронани къабул гьабизе вукӀинчӀо. Зайд ибн Сабит живго Къуръан кӀехье лъалев чи вукӀана. Жиндаго лъалеб жо хъвачӀого, дагьабги мухӀкам букӀине Къуръан, дос лъуна шартӀ, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цебе хъвараб жо бачӀине ккола, гамачӀ букӀа доб, цӀоко букӀа доб, батӀалъи гьечӀого, доб жо аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цебе хъванилан абун кӀиго нугӀги вачӀине ккола. Гьедин гуронани хъвала вукӀинчӀо. Гьединаб къагӀидаялда кинабниги Къуръан хъвала кӀиго аят хутӀизегӀан. КӀиябго аят Сурату Тавбаялъул ахиралда бугеб. Ай, «Лакъад жаакум расулун мин анфусикум» абураб гьелеб аят, аяталъул ахиралда щвезегӀан, гьаб аят, кӀиябго аят хутӀизегӀан, кинабниги Къуръан хъвала, кӀи-кӀи нугӀас нугӀлъиги гьабун, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цебе гьеб хъванилан абун. Гьеб аят батуларо Абу Хузайма Ансариясухъ гуронани. Абу Хузайма Ансариясухъа гьеб аят босула Зайд ибн Сабитица кӀиго нугӀги гьечӀого. Щия? Щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абун букӀана, Абу Хузайма кӀиго нугӀасул бакӀалъ вугев чи вугев. Ай, Абу Хузайматил нугӀлъи гьаби буго, кӀиго чиясул нугӀлъи гьабиила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис букӀаралъул. Гьелцинги Абу Хузайматихъа босана гьеб ахирисеб кӀиябго аят. Гьединаб къагӀидалда Абу Бакр заманалда Абу Бакарихъ букӀана гьеб Къуръан дандеги бакӀарун. Хадуб Абу Бакр радияллагьу гӀанху хвараб мехалъ, ГӀумар асхӀабихъ радияллагьу гӀанхуасухъ букӀана. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху хвараб мехалъ, гьеб Къуръан ГӀумар асхӀабил яс, бусурбабазул эбел ХӀафсатихъ букӀана. Хадув ГӀумар асхӀабида хадув вачӀуна ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху бусурбабазул халифалъун. ГӀусман асхӀаб бусурбабазул халифа вугеб мехалъ, Азербайджанала, Арменияла гьаниса гӀеде гъазават гьавула вукӀана бусурбаби. Гьезда гъорлъги вукӀана ХӀузайфа абурав аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀаб. ХӀузайфатида рихьула дол мужагьидзай, гъазават гьавулел гӀадамал, гӀодорги чӀун гъазават гьабулел замана Къуръан цӀалула рукӀун. Дол додин Къуръан цӀалулеб мехалъ досда рихьула батӀи-батӀияб ихтилаф Къуръан цӀалиялда жаниб. Ай, гьас батӀияб цӀалула вуго, гьас батӀияб цӀалула вуго, дуца мекъи цӀалула вугила, гьав лъугьуна вуго, дуца мекъи цӀалула вугила, гьав лъугьуна вуго. Ай, гьадинаб ихтилаф бихьана досда. Додинаб ихтилаф бихьараб мехалъ, ХӀузайфа Азербайджаналдасан добго къоялъ, добго заманалда къватӀиве вахъуна Мадинаялде. Ай, доб букӀуна, цӀорора заманги букӀана. Азербайджаналдаса вахъарав хӀатӀада вачӀуна ХӀузайфа Мадинаялде. ГӀусман асхӀабасухъе радияллагьу гӀанхуасухъе, цинги ГӀусман асхӀабиде абула: «Ле, бусурбабазул халифа, гьаб уммат гьалаклъилелде, гьаб умматалъул христианазулги евреязулги хилаф ккохъе, хилаф ккелелде, Къуръан данде бакӀарила. Къуръан данде бакӀаричӀонани, гьазул хилаф ккезе бугила», – абула, доба жиндаго бихьараб жо ГӀусман асхӀабие радияллагьу гӀанхуасе бицинеги бицуна. Гьебмехалъ ГӀусман асхӀабица радияллагьу гӀанхуас ахӀула довго Зайд бин Сабит. Довго Зайд бин Сабитги ахӀула, досдаго цадахъ ахӀула лъабго къурайшиязул гӀалимчиги. ГӀабдуллагь ибн Зубайрги, ГӀабдуррахӀман бин ХӀарисги, СагӀид бин ГӀасги. Гьеле гьел ункъадаго абула: «Нужеца Къуръан хъвай. Нужер бетӀер вукӀине вуго Зайд бин Сабит. Нужеца гьеб Къуръан хъвазеги буго, Абу Бакрил заманалда Къуръан хъвараб Къуръан гьечӀи. Доб Къуръан ХӀафсатихъа босизе цо чи витӀула, ГӀусман асхӀабица радияллагьу гӀанхуас, доб Къуръан ГӀусман асхӀабихъе бачӀараб мехалъ, доб Къуръан кьола Зайд ибн Сабитихъе, гьале гьаб Къуръаналдасан нужеца хъвае анкьго Къуръан. Ай анкьго Къуръан хъвае, гьаб Къуръанса переписывать гьабейилан абун. Нужер цонигиязул хилаф кканани, къурайшазул мацӀалдаги хъвае гьебилан абун. Гьебмехалъ гьав ункъавго асхӀабас хъвала анкьго Къуръан. Гьеб анкьабго Къуръан ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀанхуас цояб битӀула Маккаялде, цояб битӀула Щамалде, цогияб битӀула Йеменалде, цогияб битӀула Бахрейналде, цогияб битӀула Басраялде, цогияб битӀула Куфаялде, цогияб тола Мадинаялде. ХутӀаралщинал, щивав асхӀабасул жиндихъго Къуръан букӀаралъул. ХутӀаралщинал Къуръаби дандеги ракӀарун, ГӀусман асхӀабица радияллагьу гӀанхуас рухӀула. Гьелцинги шигӀитаца абула, ГӀусман асхӀабила радияллагьу гӀанху вугила Къуръаби рухӀарав чи. ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас абула буго, ГӀусман асхӀабил радияллагьу гӀанхуасул бакӀалда дун вукӀаравгӀани, дицаги ГӀусман асхӀабица радияллагьу гӀанхуас гьабурабго жо гьабизе бугела. ГӀусман асхӀабица дол асхӀабзабазухъ букӀарал Къуръаби рухӀанин абун, нужер цонигияс расги абугейила, щия гуронани, ниж киналниги тӀадги рекъон бухӀараб бугела дос кинабниги Къуръаби. Щия гуронани, дол щивав асхӀабасул Къуръан бугеб мехалъ, щивав асхӀабас жиндаго бичӀчӀизе тӀад гъоркь жо хъван букӀана. Доб хъван доба букӀаралъул, дозул Къуръаналдасан цӀалулев чиясда доб рагӀи Къуръаналдасан бугелаги ккун, Къуръангун цадахъ доб цӀалулев букӀана. Гьелцинги ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀанхуас хилаф ккечӀого букӀине Къуръаналда жаниб, киналниги Къуръаби рухӀана, гьеб лъабабго Къуръан хутӀизегӀан, гьеб анкьабго Къуръан хутӀизегӀан. Ай, доб ХӀафсатихъ тараб доб Къуръанги, ай, доб ХӀафсатихъа босараб доб Къуръаналдасан анкьго Къуръан хъван хадуб, доб Къуръан цӀидасан ГӀусман асхӀабица радияллагьу гӀанхуас ХӀафсатихъе щвезабуна. Ай, гьединаб къагӀидаялда Къуръан хъвала. Къуръаналда цинги щаклулъун букӀунаб. Бищун цебе гьеб щаклу лъурав чи, ай, точка гьеб доб лъурав чи вуго Абул Асвад Дуали. Гьа, хадуб вачӀинав. ТӀад гъоркь жо лъурав чи щив? ТӀад гъоркь жоги лъуна Абул Асвад Дуалияс. Кинаб къагӀидал? Абул Асвад Дуалиясул заманалда тӀад гъоркь жо лъей, нилъер гӀадин абуан фатхӀалъе хӀущтун, касралъе гъоркьа хӀущтун, даммалъе гӀадин запятаялъун букӀинчӀо. Абул Асвад Дуалияс фатхӀа бугеб мехалъ тӀад точка лъолаан, касра бугеб мехалъ гъоркь точка лъолаан, дамма бугеб мехалъ цо дагьаб цебегӀан точка лъолаан. Гьеб букӀана тӀад гъоркь жо. Абул Асвад Дуалиясда хадув вачӀана АхӀмад ибн Халил ал-Фарагьиди. АхӀмад ибн Халил ал-Фарагьиди вуго бищун цеве жинца фатхӀа, касра, дамма гьаб нилъеда лъалеб куцалда ургъарав чи. Барщадаб гӀаламатул гӀакълу кьурав чи вугел абула буго гьев. ХӀатта гӀалимзабаца абула буго, аварагзабада хадув жиндасан бетӀер бугев, жиндаса цӀодорав чи сират бахун унарел. Гьес ургъана бищун цебе фатхӀаги, касраги, даммаги. Хадуб абула цо-цояса ХӀажажица лъунила тӀад гъоркь жо. ХӀажажица тӀад гъоркь жо гуро лъура. ХӀажажил заманалда ХӀажажица Къуръаналда чан жуз бугеб? 30 жуз буго. Къуръаналда чан хӀизбу бугеб? 60 хӀизбу буго. ХӀизб абула барщадаб жузалъ. БичӀчӀана. Къуръаналда буго 30 жузги, 60 хӀизбги. Ай, гьеб 30 жузалиги, 60 хӀизбалдеги бикьарав чи вуго ХӀажжаж. Амма ХӀажжажица жинцаго гуро доб бикьараб. ХӀажжажица доб бикьейилан абуна Насридеги ЯхӀядеги, кӀиявгоги вукӀана Абул Асвад Дуалиясул ученик. Гьединаб къагӀидалда цинги Къуръан камилги гьабун, инсанасда цӀализе кӀолеб къагӀидаги гьабун, нилъехъе щвезегӀан бачӀинеги бачӀана. Хъвай-хъвагӀиялъулги, гьале гьаб хъвай-хъвагӀи кколин, гьалде абула расмул ГӀусманийил. ГӀемерисел гӀалимзабаца абула буго, гьаб расмул ГӀусманиялда гуронани Къуръан хъвазе бегьуларел. Гьале гьадинаб хъваялда гурони хъвазе бегьуларел. Кивго дов Казанский? Казанский къагӀидалда хъвазе бегьуларел абула буго гӀемерисел гӀалимзабаца. Амма цо-цо гӀалимзабаца доб бегьизабулаги буго. Гьелцинги гӀалимзабазул хилаф буго доба, Казанский Къуръан цӀалулелдаги жо абиларо, амма гьалдасан цӀализе лъикӀаб буго. Гьелцингиги Къуръан киса бачӀараб, щиван бачӀарабали нилъеда лъазе ккола. Хилаф бугогӀан заманалъ дозда тӀадги кӀалъаларо, долги жалго тела. Амма кинаб Къуръаналдасан цӀалула бугонаниги, махражалда цӀализе лъазеги гьавизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги Къуръан махражалда цӀализе кколеб куцалда цӀализе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.